Nokon nina maisa ia. Bola ja, chipak. Ning·jangjan. Amaigen. Rong 14 sipgen. Anga minit 5 kalna chanchiachim da. Lade ning·ate. Soktaigena. Iara ka·para. Iarang galengjok. Jong sakgni ian nambatenga da defense-ode back-ode. Nisenggipa sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-ona, an·ching da·alni gitalgipa video robokna re·gen. Welcome back to my channel, guys. Nigimin da·alni video an·ching robokna gita re·gen, ready ong·jok. Anga da·o ia helmet ganemang bag ra·e re·na hanjok. Chinga da·alde robokna me, da·alsa skanggipa match ong·gen. Indakemangna practice-de dongjene ripengrang. Practice gri kal·aigen, changgiminrangde choliaia, changaia. Indiba be·en jakrangsa sa·diknaba dongako nang·ni chanchiani gita. Diba, robokna me da·alde. MLP versus Olimia Club. MLP versus Olimia Club. Mijao police man·ja palpal bang·e chipretatagen mo bisongo. MLP-rangko niamangna Josipara Stadium-chi an·ching robokna gita re·gen, na·simang nie dongaibo ga·sugen da·alni video-de. Emang chinga ia injok. Mikkangchi bang·e ian sotokaha. Emang chingaba da·o ia injok. Emang Josipara ground-ko na·songna mesokatgen, songkoba mesokatgen, nie dongaibone. Na emang amode amgen. Bol bang·e amgen, amjade gol cha·pret ibaigen. Kusi ong·e amna. Practice donggijanikode. Amna ka·dongema? Aida. Ama amjawa? Amaigen. Amaigen. Kisang ka·dokbaba amna ka·dongena. Kal·atenigen bisong, ia player gitalrangmang kal·e nina. Chingni chasongni player-rangde kam ong·jaengjok, bura ingjok, jek ra·tok ingahajok. Da·o chinga hanjok baki, jek ra·gija donggiparangde. Ia junction sokaha chinga da·o. Naimane jakasi gitade Tura ianggnok, ia gitade. Ine sida Josipara. Ia Jogighopa dolong. Coba nikkujaode nina baibo. Oh, speed breaker. Taimo ripengrang Josipara songko da·o na·simangna bang·gija mesokatgen. Coba nikgijagiparangde dongnaba donga. Nikgipade nika, mamung ong·ja. Chingni area-ni nikaimo. Gipin area-ni manderangde nikkujawa. Na·simangna mesokatengane. Anga da·alde mount-o tekjaha ia. Helmet mount-o anga camera tekjaha. Da·alde. Nemon anga iangjong bi·sako chalatskagnok anga gadoina. Anga na·songna songko mesokatjajolna. Ia anga ki·sango gadoskajok. Nemon angjong bi·sako chalatskaengjok. Ianon Josipara gilja nokba donga. Aro mi a·palrang gamtokengjok ia, nibo. Ia gilja nok iachine. Ia kosakchi. Heiwa. Name nikatja. Chel·aoni ong·emona. Da·o chinga ia sida joljol sida mikkang gita igen. Ia chibakan Josipara rama, ramarangde ga·supala. Nie dongaibo. Te·bongsengenga, te·bongmina. Emna ia a·pal mintokengjok pal gama. Mi ge·nahan bakijok mijarangde. Chi man·jaimingna, mikka wajaimingna, jasange dongtokba gimik tari chi dongtokjok, a·pal gamtokengjok. Emang ramade namja. Ia, niatebo. Asole repairing dongja, skang monin repairing ka·chipja iakoba, ia ramakoba. Nimna da·on chinga playground sokaigenok. Ian Josipara playground ripengrang. Mande dongkuja. Ai donggnokoni chanchiamang. Ia. Josipara ground ripengrang. Ianon skul nokba donga iwa. Josipara skul nok. Indakemangna practice griba gijat jat gapjat kal·aignok. Player-ba higher-rang donga, chingaba da·alde. Bokha junior-rangni player donga. Aiyo. Bokha junior-ni player-rang donga da·alde gade ga·sugen. Nanga ong·ode chingarangan substitute-rang donggen. Indiba changtelani gimin substitute dongmanja. Ianon chinga World Cup kal·gen da·o. Da·alde team-de Germany versus Portugal. Au, World Cup kal·gen okai ga·supile ianon. Germany ming Portugal. Katarosa chingade da·alde. Ga·sugen kal·anirangni ne ibo toko. Maibade flight-rangkode uanon mi a·pal gamgipaon landing ka·enga. Niemung iba tokaibo. MLP-an Magupara fly-jok last-ode. Niemungna player-de ian samek rara chingade ia bilsi da·o coaching dakna hebamang dakoba kal·dilna nangainjok niemungna. Samek rara mai ong·gen agana. Mija mangsa pen gantokoba rara player-rangde. Angni jersey number-de 14. Niemungna tournament gimikko angni goal chipade 14 ong·gen. Rong 14 chipgen. Niemungna da·alde goal gittamrang chipagen, bang·en chipjawa. Half time ong·jok. Da·o dipatde goal sa cha·enga. Okkuja. Goal sa notang. Ya, da·o dongjano, udi sasude. Bede chulijajok. Ha? Goal sa cha·miting. Bi·sa a·belekrang bang·a, niemungna goal sa cha·ong·a. Da·o dipatde. Gana iba asole gana iba emang chirang jenga. Gana donga. Oa. Ganarang nina iba niemung chinangja. Niemungna. Da·o half time dongkonga. Joton ka·enga World Cup ga·suenga da·alde ga·sude. An·chingma World Cup mosa? An·chinga? Name mosa an·chingma? Mai rokom kal·arangde, neng·ema? Kal·ade neng·ade ong·ja, amaba amja dakenga. Ama amja dakenga mo. Ai, hai, gumi kal·dapo dokde mo. Na·ara mai rokom? Anga minit 5 kal·na chanchiachim da·o. Half time ong·piljok. Half time ong·jok. Neng·jokma? Neng·jok. Neng·jok. Oh, iarang napijakbarang dongha gital player. Dongpajaenga, ja·chapgipa. Iarang galengjok, na man·jaenga. Supply-sa. Kamao iarang dongsrip loin nambatenga. Neng·a neng·jaenga. Oh, kal·anirangde ga·suenga, ga·sude. Ia, an main back nambatenga bisong sakgni. Bisong sakgni ian nambatenga, defense-ode, back-ode. Goal sa cha·enga. Goal sa cha·enga na bia. Amode tangma mesokattaigen. Tangma mesokattaigen na. Iara ka·ma rakjaenga, kisang. Neng·a, buskan akan rakjaenga. Ia, sa, ga·subatgipa, iko galgipa. Goal a·ja, chipakon. Goal a·ja, chipakon. Goal a·ja, chipakon. Na·ara neng·jok. Neng·jokma, da·o practice dongjaemna. Da·o practice dongjae neng·jokna ma, namai, namai, kal·aibo ka·sinsan. Iara mai rokom, ge, neng·ja, somoda. Neng·ja, neng·ja. Neng·ja. Man·aigenma rongso rokona? Man·aigen da·o. Man·a, ka·donga ma, na·ba ka·donga? Man·aigen. Man·aigen, man·aigen mo, man·aigen bisong usakode jide ke. Iarangan half time ong·aha neng·taken da·ode. Alemla chirangko ringe neng·aniko, ka·singa, ka·singa. Ia, saksa cha·ani sualengana. Ka·sa dakemna eba team tangna support ka·emna. Da·alsa robol-kon tinge nichingode bilsi mok season-niko maiken. Bilsi gimikniko da·alsa na beba. Jersey number-ni am·ema ia? Ia, nibo bimingba donga aro account-ba donga bias na·song na·simang YouTube-o napangna Facebook-o. Oh, tangkaba donga. Tangkaba donga, follow ka·bo, subscribe ka·bo mo. Oe. Aia. Dara. Raba unode cha·taigen, unenga angnaba ka·sachakeno cha·tainok mo. Na. Chingni manager ian, bimingnasan manager, tangkaba gamade gamja bia. Mikron nina mai saia. Ia mikron saia na bia. Mikron saia na nibo ia MLA dakai habide. Training. Goal gittam ku·sunge cha·jok. Suk ong·emna. Aia. Goal gittaman bang·e cha·ja, Germany-an goal snima bete ba cha·ja goal gittaman. Bang·ja. Naimna kusi ong·aia. Bilsiniko skanggipa match. Goal gittam cha·oba. Chede, chipgiparang man·jaiha, amja. Ronaldo. Hawa. Ronaldo-rang galeha, Messi-ong Ronaldo-ong galemna amacha. Demona kusi ong·jok ronggittam cha·emona. Baita kusi ong·kugen ia. Nigiparang gimikan kusi ong·honba. Kal·giparangba. Kusi ong·ja. Kusi ong·ana bisongba goal cha·emona. Gimikan. Diba anga mingsa dokni ia ja·a gisimjok, ja·a gilokjok ia. Namen. Bilsiniko skanggipa kal·a ia su·gaka gita dakmane mingna ja·a gisimjok. Namna rut gnok. Iarang mande chinangja nigiparang asol iarang. Ia, ia. Chinangja. Tene nisengba sakantikon mitela, bye bye. Mikron nina mai saia. Goal a·ja, chipakon. Rong 14 chipgen. Anga minit 5 kal·na chanchiachim da·o. Lade neng·ate. Sothaigena. Iara ka·ma rakgipa. Iarang galengjok. Bijong sakgni ian nambatenga da·ode defense-ode, back-ode.